Añára Ruáingga koumor ocánti nofúradde, añára Ruáingga koume azadi loon nofadde, ircád goríyoré, estadi gorí faiyé dé diyán wojá asé. Diyán haronor zoriya añára dase azadi loon nofar, añára dase ocánti, añárattu ocánti nofúrar. Tóile añárattu ki gorá foribó hoilé diyán haron asé, híinoré añárattu bicí cúndor fúna foribó, aijja boin hámaka fúniba, faille ar uggúa cíyar gorí diba. Diyán bicí bodda bodda biyaram asé añára koumor bútore, hénnan dase faigiyé dé ek nambor óilde dase na ettefak. Añárar bútore dase ettefak nái, añára beggún dase yuniti hoó dé íba nái. Añárar bútore, mani hás gorí ziín boro boro ki ókkol asé, organaizécon ókkol asé, ítarar uddú añára dase ettefak nái. Ek nambor óilde añára dase na ettefak, dui nambor mazé dase añárar bútore hásot, bukzok, hínsa, kina bicí asé. Añára dase ar zonoré dase tháis gorí maf gorí di félai nofarí. Añárar bútore dase bicí kina rakí, ar dase añára bicí hásot gorí. Uggúa honó ki cúndor soli fare dé dekíle uggúa maincóre, íba loi añára fisali lagi táki. Na, íba keéngorí cúndor soler, añí íbattún ar bála gorí solim hoiyóre nizoré nize dase debelop goríbolla, nizoré nize torokki goríbolla, hénnan fikír nogorí. Tóile diyán bicí bodda bodda biyaram, ekkán óilde dase ki gorón, endilla dase na ettefak sáñt solon, ar ekkán óilde dase añára ar zonoré dase beijjoti gorón, ar zonoré dase fisali gorí tákon. Ei diyán ham ín dase félai diya foribó, añárattu beggúnottu ettefak ówa foribó, yá fore dase añárar bútore ziín ki endilla ar zonoré dase ki gorí, beijjoti gorí, ín félai diya foribó, ar zonoré dase fisali gorí, ín félai diya foribó. Dekí dé hon, thík dé hon mazé beca beci maincé dase, endilla añárar Ruáingga maa boin ókkol dase fothó ókkol loi dase ijjot loi kélar. Ijjot loi kélar. Iín dase bicí óile bicí bura hássa, iín mani oinno koumottú bicí hom dahá giyé. Añárar koumor bútore dase añára becbák, endilla dase cótkora 80 90 parsent manúic ei iínor mazé dase ki asé, lifto asé. Endilla fek aidhi ókkol kúli kúliyóre dase añárar Ruáingga maa boin ókkolor ijjot loi kélar. Iín bicí óile bicí bura ham. Tóile zibá niki kélar, íba dase, íba honódin nizor dase fothó nodaháibo. Íba dase fek aidhi kúliyóre ki gorédde, añárar Ruáingga maa boin ókkolor ijjot loi kélar diya. Héndilla dase ham nogoré gom nolaile, íba loi dase sede bede gorér. Tóile zibá niki fek aidhi kúliyóre hí ham ín gorór, ín dase mani tuñí eéñtha aijjó dé mani ki, tuñí basi faribá. Tuñí maincór muúntu basi dóro diri, kintu Allar dórattú tuñí basi nofaribá. Kiyólla híyan bicí bura ham. Ar zonor izzot loiyóre kéladde, tuáñr dase ar zon izzot loi kélabolla Allaye héndilla gorí aní dibou. Tuñí zendilla ham goríba, tuñí héndilla fol faiba. Kama tudinu tudan. Zendilla lage Allaye héndilla gorí aní de. Mane, kama tudinu tudan hoóde tuñí zendilla goríba, hámaka héndilla faiba. Tuñí ar zonoré beijjoti goríbolla kucíc goríle, tuáñre beijjoti goríbolla héndilla goda asé Allar torfóttu aní dibou. Héndilla tuñí zodi tuáñr maa baf loi beijjoti goijjó dóile, tuáñr maa baf loi beyadobi goijjó dóile, tuáñr fuainde tuáñr loi beyadobi goríbou. Héndilla ín dase duniyar niyom, Allah taala dase héndilla gorí dase insánor, añárar dase mohluk ókkolor solar. Añára Ruáingga koum zodi hásolot e dinán félai di no fari dóile, añára honódin kamiyab óibar dase acá gorí no faijjum. Étolla añárattú ki gorá foribó? Ek nombor mazé na ettefaki ziyán asé, nanár félai diya foribó, ettefak ówa foribó. Héndilla arekkán óilde dase añára zibá niki héndilla ar zonor fisai gorí táki, íba félai diyóre dase beggún dase ador muhábbot sáñte beggún ettefak óiyore dase, héndilla dase ezon ar zonor muhábbot táka foribó. Héndilla fisali fora íba félai diyóre, keéngorí dase nizor decólla báfiyum, nizolla báfiyum, nizor héndilla, ki, nizor fiucarolla báfiyum. Héndilla dase manúic ókkolor faida óde héndilla ham goríyum, íkka báfa foribó. Yá añára dase becbáke dase héndilla ezon loi bonon nái, yá fore dase ar zonor fisali forat táki. Fisali fori de hín dase bicí óile bicí hóraf ham, nizoré nize dase dóngco gorí felon. Zibár fisali fori íbar kessú gorí no fari, íba age zaibói. Tuñí fisé táiba goi. Étolla bái boin ókkol, murubbi ókkol, fuañijja ókkol, aijjar boyan íba hámaka cíyar gorí diba, táke dase maincé buzí fare fán. Toi héndilla dase Kuran hádisor mazé yó asé no, toi héndilla dase ezon ar zonoré beijjoti goríle bicí guná diyan, buijjó né? Toi Kuran Córif mazé Allah taala formadde, ze maincé niki honó uggúa maincé dase hóraf ham goijjé, toi honó uggúa maiyafuaye, mane fak damor maiyafuaindóre dase tuhmot lagaiyé, maiyafua íba dase falan loi burai goijjé, en hoó zodi honó uggúa maincé zodi kuthor mazé aiyé hoó dóile, manúic íba zodi sairkká gobá aní no fare dóile, manúic íbaré uzan 80 bari mara hoódde. Ze hóraf ham goille, zena goille zodi 100 bari mara fore, maiyafuaye dase zena goille. Zodi héndilla zena goijjé buli hoór honókiye zodi hóbor loi giyé dóile, hañsarir mazé, kuthor mazé, zodi gobá sairkká gobá loi zai no fare dóile, uzan dase zibá hotá loi giyé íbaré dase ki bar mara fore? 80 bari maribólla hókum goijjé. Kiyólla? Uggúa izzot sommanor dase, uggúa izzot sommanor dase bicí rokká gorá fore, izzot sommanor baki raká fore. Hétolla honó uggúa maincé hóraf ham goijjé dóile, sairgúa maincóttu deká fore, añctho sóge deká fore, añctho sógottu deká foribó. Héndilla kiyólla? Izzot sommanor bicí Allah taala dase añárar musolmanor izzotoré baki rakíbolla buli Allah taala dase hondilla sistem ókkol banai diyé. Hétolla añára héndilla izzot manúic ókkolore añára hondilla beijjoti gorí félair. Hondilla de héndilla de manúic ókkolore manúic social media mazé tuli beijjoti gorí. Ín bicí óile bicí bura ham. Allah taala añára fottí zon héndilla bura ham ínottu dase basai rakók. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.